Di taddart Rǧawna i d-izgan ɣef leɛli n temdint n Tizi Wezzu, yella lemqam n Sidi Balwa, lwali neɣ aɛessas i d-ttẓuren seg zik-nni ar tura imuḍan d-irezzun i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel di tmurt n Lezzayer ula di berra. Akken yella deg umkan diɣenni sbiṭar iwumi qqaren sbiṭar Balwa, i yettabaɛen sbiṭar asdawan neɣ CHU Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Wezzu. Di leɛli-agi-ni n temdint n Tizi Wezzu yella diɣen uzemmur s tzemrin i iɣummen igran akka d-tettwalim. Meɛna ayen d-yerran lwelha-nneɣ tikkelt-agi d kra ilemẓiyen, Ṣaleḥ, Nurdin akked Ḥasen, i iqeddcen, mazal-iten qeddcen di tfellaḥt deg uṛebbi n lmal. Nesteqsa-yawen-id Ṣaleḥ ɣef wamek i ttidiren deg umkan, ɣef uguren i d-ttafen, ɣef wamek ttwalin diɣenni ar zdat, ad s-id-nsel. Ad k-steqsiɣ a Ṣaleḥ, keččini n taddart n Rǧawna, Lbur, lǧiha-yakini, amek i tettɛiceḍ tafellaḥt dakini? Nettɛici tafellaḥt normal, argaz lɛali, nxeddem am nekkni am medden, daxel umadaɣ, ma d-nekker daxel umadaɣ, ur nettṣubbu, nxeddem kan lxedma-nneɣ. Ça va, teffeɣ fell-awen cwiya, ça va? Ça va, teffeɣ, bien tḥayef. Nxeddem. D acu n lmal i txeddmeḍ akkit? Nxeddem amaɛiz, nxeddem timatin, izgaren, nxeddem tout. Kullec. Tafellaḥt, akal, netteẓẓu, nneɛma. Umbeɛd lmal-agi teznuzuyem-t i leswaq, neɣ amek? Di leswaq. Ça va, yettawi-d? Hakka, chaque mara txesreḍ, mara trebḥeḍ, mara ça dépend amek, chaque mara amek. Mais ça va, yettɛeggic, yeɛni. Bien sûr, tina ḥaǧa iban, akka iɛeggec, ma terwuḍ cwiya n lḥif. Yeqwa leɛtab deg-s. Yeqwa leɛtab deg-s. Mačči d yiwen n ccɣel. Mi lxedma akk tesɛa lmeɛna, tesɛa. Tina lḥaǧa ibanen. Wallah. D acu n leɛtab i yellan deg-s s waṭas? Leɛtab ilaq ad tbeddeḍ akked lmal-ik. Ulac akk rraḥa, ha? Ilaq ad ten-tekseḍ, ilaq ad ten-tessufɣeḍ, ddeqs n lecɣal. Oui. Obligé, amek ad txedmeḍ aya di tmurt-agi? Ha? Ilaq ad ɛawnen. Deg wacu ara ken-ɛiwnen? D acu, par exemple, ddewla i tezmer ad k-d-tɛiwen? Ddewla ma tɛawen-aneɣ-d, ayen aɣ-d-wwin, ayen aɣ-d-fkan yelha. Wayen aɣ-d-ɛawen yelha. Parce que nekk aql-aɣ nxeddem di tmurt n Lezzayer. Tmurt n Lezzayer ma nxeddem. D ṣṣeḥ. Safi, wayen aɣ-d-ɛawen ddewla yelha. Wama ad tt-neqsed nekkni, nruḥ ad nxemmel les dossiers bac ad ɣ-tettalas, ur nezmir ara argaz lɛali ad ɣ-tettalas. Ma yella deg wacu ad ɣ-tɛawen, y a pas de problème. Mais bac ay tettalas nekkini ddewla, nexḍa. D ṣṣeḥ. Ur nezmir ara. Par exemple, ad wen-texdem abrid, neɣ ad wen-texdem akka. Llan iberdan, ilaq ad xedmen iberdan, ddeqs n lecɣal. Ɛiwnen. Ad meqqar ad bedden yid-neɣ, ad fken afud. Mi ara txedmem, par exemple, mi ara txedmem leɛzib neɣ kac ḥaǧa akka, ad ken-id-ɛiwen s ttawil akka, ssiman, d winna, neɣ, par exemple. Par exemple. Oui. I daki la mairie n La mairie n Tizi Uzzu tenḥerwar d taddart-agi. Wallah. Ur tenḥerwar iɣeẓran, ččan ukk amaḍal, xedmen ddeɛwa dagi, tana tettwaliḍ. Abrid ukessar-ina, d akodisi, d akodisi, t-id-nkodisi bac nefteḥ-it, atan ur nezmir ara, tella tqenṭert ukessar-ina, d iɣẓer, d asif. Safi ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Ar lebḥayer, ar uzemmur ukessar, yella ddeqs n lecɣal. Oui. Aha, wagi déjà d abrid abandonné, ta. Ta, wala amek yuɣal, ta, d abrid yessufuɣ akkin, atan waḍu ukessar-ina yessufuɣ, yesɛa ara abrid, yesɛa ara amek ad tɛeddiḍ. Annect-agi kullec ɣef ad tɛawen ddula. Tezmer ad tkemmel wakini, puisque yenǧer dayen. Dayen, yefta wagi, texdem-it kan, acu nesɛa l'assainissement ad tt-nrigli, dɣa dayen. Donc, il suffit kan wihina ad tkemmel akka ar dihina. Atan arambli, atan arambli kullec d lqern. Oui. Ncallah ad tt-id-isel lmir. Ad tt-iwali ima ad iḥerrek cwiya, ad iqeɛɛed abrid akini. D ara s-neṭleb ula d nekkni, imi d-nexdem la vidéo-yakini. Timura nniḍen yella wanda tettili tukerḍa n lmal, ayen at kunwi ça va, dakini ulac. Ah, ulac. Ttqerriben ara dakini. Ah, dagi ulac. Tbeddem ɣur-s, tbeddem dakini. Tbeddem akk lmal-nneɣ, nekkni nettɛassa-ten. Oui. Bon, tɛasseḍ ara yezmer ad ilin akka imakaren akka akren. Wan, anda nniḍen, la ttakren msakit ifellaḥen. Sṛuḥen-asent-t. Ifellaḥen. Ah oui. Voilà. Ah oui. Ad yeɛteb ukk, ma ad sɛun, Llan kra n tmura-inna, ar tama-inna, ǧiha Ukeffadu, ǧiha n At Yeǧǧar, ǧiha llan wid yabundinen lmal, ɛla ǧal ttakren-asen. Abundunin, ttakren-asen. Llan wid nɣan-asen lmal, akka. Ttarran beqqun ad rren ddwa. Ad rren ddwa-agi, lmal, zeɛma kini ikcem-iyi-d ar wayla-w, netta acu ikcem-ak-d ar wayla-k, d lmal wagi. Oui. Ẓerf ayla-k, awas tekker, ya, nɣan argaz lɛali. Nni beqqun ad rren ddwa. Amek ara sen-txedmeḍ tura lɛibad am ugad-agi? D ṣṣeḥ, ilaq ara. Ilaq ara. Ma k-rren ddwa daxel n wayla, ma ɛad yekcem lmal d lḥayawan. Lḥayawan. Ruḥen ad, normalement, sriklamin i uḥelluf. Oui. D lekdeb. D ṣṣeḥ. Aḥelluf ur s-ttreklamin ara, tusma ɣur-neɣ kan i s-nnan, nekkni ar imeksawen. D ṣṣeḥ. Wa tura amek? D ṣṣeḥ. Kunwi d acu ur txeddmem ara wakini? Amkan-agi, ur txeddmen ara. D acu ur txeddmen ara? Ur txeddmen akk, ur txeddmen, baqa atan, atan ẓedmen-aneɣ. Oui. Kunwi d tarbaɛt i txeddmem, d lfamilya neɣ? Familya. Familya, d atmaten. Familya. D atmaten neɣ d arraw n leɛmum? D arraw n leɛmum. Tbeddem lmal akkagi txeddmem? Nxeddem. Aba ken-iɛin Rebbi. Hadi hiya. Obligé. Yeɛni. Cwiṭ, cwiṭ kan ad imed waṭas argaz lɛali. Ṣṣeḥ d lɛali yiwen ad yexdem lmal, acu d-nniɣ, aṭas anda d-ufiɣ xeddmen tafellaḥt d les jeunes akka am kunwi, wala ar ça va, teffeɣ fell-asen, kullec. Xir ma truḥeḍ, xir ma, voilà. Neɣ ad yesmenḍar deg winnat. La ville, neɣ anda tettẓerbiḍ, wacu-ini ma kan cemna. Xir meqqar ad ixdem bnadem, atan yella cṭuḥ-agi n lmal ad ten-yekseb bnadem, dɣa ad D ṣṣeḥ. Cwiya, cwiya, ad imed waṭas. A xuya, tanemmirt-nwen. Ad d-ɛawnen, ad d-ɛawnen, ḥasa ad d-fken cwiya ṭɛeṭṭen, ad d-fken cwiya ṭɛeṭṭen, meqqar ad nexdem la production. Ad nexdem la production n Lezzayer. Ad d-nsuffeɣ aqelwacen, ad d-nsuffeɣ tiɣeṭṭen, ad yili uyefki. Ufiɣ-d yiwen ilemẓi akkagi, i tama n Ḥijeb, deg Illulen. Ixeddem ḥaca amaɛiz. U teffeɣ fell-as mliḥ. Ya, parce que amaɛiz argaz lɛali. Yesɛa, kif tfehmeḍ? Tamurt-is. Tagi d tamurt umaɛiz, mačči d tamurt ubeqri dagi. Dagi d idurar, ta tettwaliḍ akk di Cerḍala. D ṣṣeḥ. Ṣafi d tamurt umaɛiz, tagi. I kunwi txeddmem kra umaɛiz, txeddmem? Nxeddem, nxeddem, dagi. Cḥal i tesɛiḍ iqerray, à part? Wallah, ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ ur nḥetteb ara argaz lɛali nekkni. Wallah. Ayen yellan, nettṛebbi-t. Xlaṣ. Ahmed lɛali. Akka nxeddem tafellaḥt, takerza. Tesɛam akka lmaɛun, ayen akk i tettawin n zik. Atni izgaren, nesɛa izgaren n tkerza. Tayuga. Tayuga. Oui. Obligé. Hada lɛali. Mi weɛren iqeccan-agi ḥas. Ttɛeggiḍen aṭas. Weɛren, ttɛassan. Sidi d-buduga-yak, si la distance. Atan win ay yufa-d iɣes-is. Ilaq ad t-id-seddun i bumerrang win. Yufa iɣes. Xamek aqjun ma yeṭṭef iɣes, deg-s, deg-s. Tagi d tafellaḥt n Lezzayer. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, Allah, ça fait plaisir. Meqqar nekkni mazal ad nxeddem. D acu i k-id-nniɣ? Nniɣ-ak-id zgelli. Nniɣ-ak-id zgelli, zdat n sbiṭar dihinna. Widak-nni i d-ittwalin s ufella uɛudiw, ttun akk lehlak, ceɣlen-d yid-k. Ceɣlen-d akk yid-i, ttun akk lehlak-nsen, lehlak, ttun lehlak, imuḍan, ttwalin-d yiwen f uɛudiw, annat. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, d acu ad awen-iniɣ. Voilà. Tanemmirt. Ṣaḥa, merci. Keččini d Ṣaleḥ, waki? Nurdin. Nurdin, wihinna d Ḥasan. Ḥasan, voilà. Voilà, très bien. Amek? Tagi isem-is Lefḥa Ugerruj. Lefḥa Ugerruj? Lefḥa Ugerruj. Hada tura nxeddem lkuriwat ukk. Oui. Kul uyaziḍ, lbal. Atan sportif-ina, par exemple, c'est une piste. Nekkni tt-ifetḥen tutina, nkotizi-d idrimen arrac taddart, les jeunes akk akka am nekkni. Nefteḥ-itt, umeɛna nesɛa un petit problème dagi d iɣẓer. Ata terwi-aneɣ, parce que rwin-aɣ uramblin-ina. Est-ce que nemsefham? Tagi sufu akin ar uzemmur a Buxalfa. Mais tura teɣleq ukessar akka, atni les sportifs ttazzalen. Oui, la, la. Ttɛeddin ṣṣḥab la mairie Tizi Uzzu, meɛna nḥerwan ara. Ur s-kemmlen ara. Nḥerwan ara. Nesɛa dagi tiɣẓer, yiwen iɣẓer akken marmu ilaq-as ugabion, dɣa d ayen baqi ad d-rnun la nivelaise, ad tesqeɛdit akken ilaq lḥal, ad t-id-mecḍet akk la nivelaise, dɣa d ayen. Oui. Ad d-iffeɣ baqi win d abrid ancien. Les forestiers t-ixedmen waḥed, Ah oui. Kada wa kada agi. Kif d aqdim waki déjà. D aqdim, ayhu, à l'époque, ma ɛndi lweqt-nni, le terrorisme asmi tḥerṣ liḥala, kul abandonné, yeɣleq, après nefteḥ-it nekkni s les jeunes. Nekkni s les jeunes i t-ifetḥen akkagi, i t-id-iqeɛden akkagi. Nkotizi-d idrimen. I la mairie, acu? La mairie ur tenḥerwa ara. Les forestiers nḥerwan ara, la mairie ur tenḥerwa ara, ttɛeddin-d lɛibad ixeddmen daxel la mairie, ur nḥerwan ara. Twalaḍ tura. Xeddmen le sport akka i ttazzalen dina. Même pas ɛṭikum ṣṣaḥa, dina ɛṭikum ṣṣaḥa, mi tfetḥem, jamais nana ɛṭikum ṣṣaḥa. Ttazzalen kan, ḥemmlen kan, zik tura ur ttɛeddayen ara ar dihin. Anda akka ttazzalen ugadin. Dagi kan ḥebsen, ukessar-agi kan ḥebsen, ana d abrid d arqaq. Oui. Après nkotizi-d tamacint nxelleṣ-itt. Tesqam-aneɣ-d waqila 15 melyun, neɣ ẓriɣ ara. D wagi d abrid i d-itteffɣen ar Ḥerruza, neɣ amek i s-qqaren? Yeɛṭik ṣṣaḥa, wagi d abrid, wagi si Ḥerruza i d-ikeččem, ad teffeɣ akka, ad teffeɣ ar Buxalfa. Ah oui. Ah, d wagi, ah. Itteffeɣ ar Buxalfa wagi, ah? Itteffeɣ ar Buxalfa, itteffeɣ ar wasif ar Budku. Ilaq ad xedmen. D iɣẓer, wagi. D iɣẓer akka iṣubb. D iɣẓer, ilaq ad xedmen taqendart. Yeɛṭik ṣṣaḥa, ilaq ad xedmen tiqendyar, parce que atan la décharge-agi dagi nɣelq-itt. Nesɛa un petit problème, les égouts-ihin, ilaq ad nekkes, ad nerr nniḍen, ha-t-at. Daki. Ha-t-at, rwin akk ddeɛwa, rwin akk la nature. Wali ṭran. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ilaq ad ten-id-kaptin. Ilaq ad ten-id-kaptin. Voilà, amek yerwi akk ddeɛwa. Oui. Twali akka ciṭuḥ. Juste. Da. Da. Ahni d les égouts-nni tura, ahni. Voilà. Voilà, tura ugayen akk, rwin akk ddeɛwa s amadaɣ, la nature, rwin akk la nature deg umadaɣ. D ṣṣeḥ. Wagi iherden baqi iberdan-agi. Baqi llan zik, ɣef nxemmem fetḥent 2009 waqila. Mais sɛan les moyens ara ten-rren normalement. Oui. Ilaq ad s-nxemmem ttawil. Kulci yesɛa la solution. Acḥal i k-nɣan lmal? Nɣan-iyi rebɛa lerwaḥ. Ah, voilà. Akamyun. Smaren-d akamyun la décharge, ufan-iyi-d kan swaswa ttezgareɣ deg ɛezrayen-a. Nekkini qrib mmuteɣ. Subḥanak Allah. D kra tqableḍ acakman les blocs. Mačči d kra. D aqerru. Nɣan-iyi rebɛa taṭṭen. Twalaḍ tura. Ihi akka, reportage-nneɣ yewweḍ-d ɣer taggara-ines, d acu kan neḍmeɛ uguren-agi-nni i f-id-yewwi awal Ṣaleḥ d imeddukal-is, ad d-afen tifrat, u ad d-afen afus n lemɛawna akken ad ttwakksen, ladɣa sɣur taɣiwant n Tizi Uzzu akked tnemhalin icudden ar leqdic-nsen, am tin n tfellaḥt, tin n leɣwabi akked tin ilemẓiyen. S wayagi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di reportage nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, d reportage ara d-yawin nettmenni ɣef leṣlaḥ, ɣef anda yettili lebni neɣ bennu, mačči d ahuddu. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.